hasta ahorita en el sector. Experiencias buenas, experiencias malas. Recordar a cada uno de mis compañeros los momentos en los que estuvimos juntos. Nuestra vida es un tren en el cual hay varias estaciones donde debemos bajar y otras donde debemos subir. El día de hoy tenemos que bajar una de esas estaciones porque hemos culminado una etapa de nuestra vida que es la educación primaria. Pero vamos a otra etapa con nuevas experiencias, nuevas personas, nuevos amigos, y tenemos que vivir en una nueva estación. Tal vez hoy tenemos que decir adiós a nuestro mejor amigo, a nuestra mejor amiga, pero en un futuro quizás nos volvamos a encontrar y con la misma emoción nos saludaremos, nos abrazaremos con ese mismo cariño y recordaremos todos los momentos que pasamos en la escuela tomando el centro. El día de hoy estamos aquí para compartir con nuestros compañeros un último momento de nuestra vida en esta etapa. Y para decirles también lo que jamás nos atrevimos a decir. Que los queremos, que no los vamos a olvidar, que han sido parte de nuestra vida, de nuestra formación. En un futuro también recordaremos a nuestros maestros que nos formaron durante esta etapa de nuestra vida. Aquellos que nos hicieron fuertes, que nos brindaron sus experiencias y que nos ayudaron a crecer. El día de hoy, quiero que nos tomemos de las manos con nuestro compañero, con nuestra compañera que está en nuestro lado, sin pena, sin vergüenza. Somos compañeros. Y que sintamos el cariño de esas personas que tal vez no volvamos a encontrar en nuestro camino, porque cada quien tomará rumbo diferente. Yo, como la maestra de sexto grado, les quiero decir a todos mis hijos que a pesar de los regaños, de las exigencias, del arduo trabajo que tuvimos, de la seriedad de mi persona, quiero decirles en este momento que a todos y cada uno de ustedes los quiero con todo mi corazón. Que a cada uno de ustedes siempre los voy a recordar, siempre los voy a llevar dentro de mi corazón. Y espero que así como ustedes dejaron una huella en mí,
en la escuela, en todas las maestras que estuvieron. Espero que también ustedes lo lleven en su corazón a sus maestras, a su escuela que lo vio crecer, y a sus compañeros y amigos. Y ya lo vi como... ¿Qué será? Está como enfrente por el palo, ¿no? Sí, no sé qué sea. No. Algo me picó en la cabeza. Hay algo. Busca a tus compañeros, dale un fuerte abrazo. ¡Abrazo de compañeros! ¡Abrazo, Dioso! Nuestro grupo mira, mira, mira. Toma otro color. Abrazo. Hoy miércoles. No veo a nadie. ¡Zamora! Oh, por Dios, se me va a caer todo. Hola, ¿qué hace? Hasta el lunes. ¿Qué? Hasta el lunes. Hasta el lunes. Saluda. Hasta el lunes. Hasta el lunes. Hasta el lunes todo. Demasiado tiempo. Hasta el lunes. Abrazo, Pancha. Abrazo, Pancha. Un abrazo grupal. Hasta el lunes. Hasta el lunes. Hasta el lunes llegó. Hasta yo. No. Hay que buscar a la gente que conozcamos. ¡Marta! ¡Ay, estoy llorando! ¡Hasta el lunes! ¡Hasta el lunes, barrios! ¡Hasta el lunes, Naomi! ¡Abrazo, Naomi! ¡Están llorando! ¡Natalia llorando! ¡Epixel! ¡No, no manches! A ver, préndele. ¡Hasta el lunes! ¡Hasta el lunes! ¡Hasta el lunes! ¡Demasiado tiempo no te voy a ver! ¡Chorizo! ¡Las niñas llorando! ¡Parte 1! ¡Ah, nadie se ve! ¡No se ve la fogata! No, es que los machos, pechos peludos, somos el corazón de hierro. Y ahorita, ¡oh, me pega!